Kia ora tātou. Māori Television. Wānanga number 3. 3. It's the third one, yeah. Ka mahi mātou i ngā waiata e whetū me te tira katoa, engari ko mātou te rōpū rangatira. Kei te um, whakamārama atu um, he aha te, te oro, kei te hia mātou i roto i a mātou waiata. Ka kōrero a Aunty Silla mai ki a mātou, they're like, ka rongo koe tētahi mea mō ngā taonga puoro, like, kōrerohia. Tauhou mātou ki ngā, um, ki ēnei mahi te wetewete i ngā um, arrangements, yeah, aua mahi mō ngā kaipuoro. Well, e noho wehi ana mātou i ētahi wā, like, whoa. Yeah. We had a jam today with uh, the Rōpū Rangatira who uh, helped the band pull together um, how everything will kind of flow uh, in terms of the energy of the, the music, a little bit different. From here on in, we're going to be jamming with the band. The whole focus uh, with this wānanga is gelling the sound with our whānau and creating moments, energy, moods. I'm feeling pretty good. I've seen all the bands, we're getting along, just jamming. The band's awesome. I was listening to them before. Wow, it helps us move on to the next level. Just tingles through my body. Seeing as they start playing, just my head goes somewhere else. Are you guys just following along because everyone else is closing their eyes? Or? You just feel the weight away. And You gotta feel, feel the bubbles. Just gotta feel what's there, the energy. The difference between this and hakas is hakas is more drilling and you're like always going back and forth through the whole thing. There's always someone yelling at you. Yeah. But here it's like kick back, just jam. We are all searching for lyrics for our, our sting and um, we're just trying to expand the, the sting a little bit more. It's easy to find words, but it's hard to put them together and chuck it on the song. You know, the words have to go with the beat and the, and the sound. Yeah, so it's a challenge. Well, if I did suggest something, it would be something stupid. Whiringa kei te whakakaha ake au ināianei, nā Rob i kī oh, ina hiahia te whakauru he rap, nā he aha he aha rānei whakaurua, nō reira i, i tērā atu o ngā pō i tīmata ai te tuhi, puta ai rā tēnei, kare kore ka tīnei ētahi o ngā kupu, ka whakakaha ake ētahi wāhanga engari, waiho. So we thought it'd be good to include those 3 mātāpono into our theme song. Yeah, just you to know, show just who we are. slap them right in there. Yeah, yeah. You know, te whakapono, te tūmanako. What we're here to Me do. te aroha, te kaupapa o tēnei tira. Um, I want to walk away knowing all the words Same. to all the songs and knowing my my note and what note I am. And what note is that? The one that Some the brass note. on. Something like that. Morena! Kia ora, wha. Kia ora. How was your moe this morning? My moe this morning. Oh, your moe last night. Kia ora! Nā. ki Oh, these make me look cool. Te Whare Wānanga o Aotearoa. Kei roto mātou i tēnei rūma, kua whakaritea ngā taonga puoro katoa hei āta wānanga mā mātou. Kāre anō au kia tūtaki ki a Bella. Engari, kua rongo au mai i a Uncle Rob rāua ko Aunty Syl, he wahine ātaahua me taku mōhio nō Tokomaru ia, i te whānau o Ngā Pōtae. Āe. Ā, hoi anō rā, tēnei te whakatau i a koe e Bella, tēnei te whakapuaki ake i te mihi o te ngākau ki a koe, ā, mā roto i te iere o te reo, o ngā reo rōreka o tātou, ā, i roto hoki i ngā āhuatanga e tuitui nei i ngā mātauranga puta noa i ngā whare maha o roto hoki o Tūranganui-a-Kiwa. Nā reira, tēnei te mihi manahau, tēnei te mihi mahana, te ngākau, te whānau a Kahao ki a koe. Tēnā, tēnā koe. This is my aunt Silla. Silla, aku tuakana Rob, tēnei. Yes, couple of clap. Ahara, I'm hungry. I want a green mushrooms. Do I have a game plan for things like this? No, I never do, and I try not to because it's it's always hard to try to set yourself up for greatness. No, no, do. No expectations means you just come with who you are as an empty vessel, but with a kete full of knowledge.